Экономика факультечӗн корпусне 1964-мӗш ҫултах ҫӗкленӗ. 2000-мӗш ҫулта кунта тӗплӗ юсав ирттернӗ. Ҫапах та 20 ҫулта вӑл паллах кивелнӗ. Ремонт питӗ хитре, пӗр уйӑх дистанционнӑй формӑра вӗрентӗмӗр. Ҫак вӑхӑтра ҫакӑн пек хитре тӑвас тесе шутламан та. Унчченхипе хальхине танлаштарсан халь кунта вӗренме те питӗ меллӗ. Шкултипе танлаштарсан вуз пысӑк та, халь тата хитре те ӗнтӗ. Экономика факультечӗн пӗрремӗш курсӗнче ӑс пухакан Александр Пузырев хӑйӗн савӑнӑҫне те, тӗлӗннине те пытармасть. Ку ҫуртра унӑн сахалран та 4 ҫул вӗренмелле. Эппин, ку тӗплӗ юсав мана валли тунӑ пекех, тет аслӑ шкул вӗренекенӗ. Пирӗн те студентсен аван вӗренмелле. Факультет, университет пурнӑҫӗнче хастар хутшӑнмаллине палӑртать вӑл. Мана ремонт экономика факультечӗн питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесен веҫех ҫӗнӗ япаласем, питӗ интереслӗ вӗренмешкӗн. Ҫӗнӗ столовӑй пур халь. Эпӗ питӗ савӑнатӑп. Тӗплӗ юсав вӗҫленнипе, паллах, кашни студент савӑнать. Пӗр уйӑх ҫурӑ дистанци мелӗпе вӗреннипе пӗр-пӗриншӗн тунсӑхласа та ҫитнӗ ӗнтӗ вӗсем. Ҫутӑ та хӑтлӑ ҫуртра вӗренме те, тус-юлташпа калаҫма та питӗ аван. Савӑнӑҫлӑ уява Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Вӑл хӑй те ҫак факультетра пӗлӳ пухнӑ, ҫак корпусра вӗреннӗ. Эп вӗреннӗ вӑхӑтрипе илсен, паллах, ку ҫӗрпе пӗлӗт пекех ылмашӑнса тӑрать. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн вӑхӑтра ун пек тӗссем те пулман. Паянхи кун тӗссем те урӑхларах, технологисем те урӑхларах, дизайн енӗпе пӗлӳсем те пачах та урӑхла. Ҫак япаласем усӑ курнипе, паллах, кунта вот калӑпӑшӗпе ҫавӑн пекех юлнӑ пулсан та ку корпус пысӑкланнӑ пек те туйӑнать. Чӑваш Республикинче вӗренекенсем ҫак хамӑр пурнӑҫра пӗлӳсене лайӑх усӑ курма пӗлнине те кӑтартса парать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ паянхи студентсемшӗн эпӗ питӗ савӑнап, вӗсене ӑнӑҫу сунап. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Надежда Макашина, Юрий Марков.